Karai Kasang a kabu gara shiga tengman mungga hpe nga ai shara kaw nna mungga n-gun la ga. Rai gaw, anhte na la na chyum mungga gaw, Yawhan laika daw kaba 20, daw kaji 30 hte 31 hpe madat yu ga. Laika ndai hta n ka da ai namik kumla kaga law law mung, Yesu gaw shi a sape ni a man e galaw dan nu ai. Rai timung, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha ngu ai Hkristu rai nga ai hpe nanhte kamsham lu nna, shi a mying ningsang a marang e asak hkrung ai lu la myit ga, nga nna ndai hteng wa ka tawn nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, asak hkrung na matu, asak a chyeju hpe lu la na matu, Chyum laika anhte hpe ka ya re. Dai majaw, asak hkrung na matu ngu ai ga baw hte n-gun la ga. Asak hkrung lu na matu. Tsawra ai hpunau ni e, ndai Chyum laika hpe hti ai ni law law, dai ni mungkan hta n di n da rai nna, chye na ai lam ni mung law law nga ai hpe mu lu ai. Daw kaji 30 hta, laika ndai hta n ka da ai namik kumla kaga law law mung, Yesu gaw shi a sape ni a man e galaw dan ai, ngu hpe la nna, Chyum laika gaw ndai hteng sha n law ai. Ndai gaw n ka da kaga namik kumla law law Madu Yesu galaw ai re ai. Dai majaw kaga law law laika ni bang jat ra ai, nga nna ndai ga shaka dingsa 39, ga shaka ningnan 27, yawng reng 66 sha gaw n law ai, nga nna pau jat, sawn jat, masha hpe ndai Chyum daw la madi nna, nang yu, kaga law law nga ai nga sai, ndai ma re, wora ma re, nga nna amyu myu mau mwi hkai tsun rai nna, dinglun ai ni mung law law dai ni mungkan hta pru ai. Rai timung, Karai a mungga hta, Tara Jahprang laika daw kaba 4 kaji 2 gaw, hkum jat, hkum shayawm, nambat langai mu lu ai. Ka-ang gaw, Ga Shagawp laika 30 kaji 6 hta, dai mungga hpe hkum jat, hkum shayawm, Chyum laika ka-ang gaw kalang bai shadum ai. Hpang jahtum Shingran laika daw kaba 22 kaji 18, 19 hta, hkum jat, hkum shayawm, jat jang dingnye katut na, shayawm jang shaman chyeju shaw kau ya na. Chyum mungga hpe shawng, ka-ang, jahtum, ndai lam tsun ai. Rai gaw, ndai 66 hteng ram ai. Dai majaw, dai ni Hkristan ni anhte lang ai mungga laika gaw, ahkyak, yubak a majaw ngarai sa gring ai kaw nna, Yesu shalawt sai, si ting hkrung ting ngarai n sa ra, sumsing mungdan shang na ahkang jaw sai ngu ai hpe, chye shangun ai kabu gara shiga, ndai hpe lu la na matu ka ya ai re. Dai majaw, Yawhan a shagun dat ai laika langai gaw, daw kaba 5 kaji 13, Karai Kasang a mying ningsang hpe kamsham ai ni nanhte gaw n htum n wai asak lu la manit dai, nanhte chye lu myit ga, ndai lam hte ngai nanhte hpe ka dat ya masade ai. Dai ni Chyum laika ni law law nga ai, nawku htung shagu wa grai nga. Rai timung, yubak a majaw ngarai sa ra mat ai shinggyim masha amyu yawng a matu langai sha tengman ai, asak hkrung lam jaw lu ai, si ting asak wenyi ngarai n hkrat sumsing hte htani htana shang sha nna, shimlum kabu gara lu na matu, langai sha tengman ai mungga gaw, dai ni anhte lata kaw nga ai, ga shaka dingsa, ga shaka ningnan 66 ndai re. Dai majaw ndai gaw, n htum n wai asak lu la manit dai hpe nanhte chye lu myit ga, tinang nan chye nna rai n si yang, hkrung nga yang, myit naw gring yang, chye nna kabu let, asak nhtoi hpe lu la na matu, ndai hteng ka dat ya ai, ngu nna ndai mungga gaw tsun da re. Dai re majaw, tsawra ai hpunau ni e, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha, Hkristu re. Dai ni nkau mi gaw, Yesu gaw kaga, Hkristu gaw kaga, amyu myu dinglun ai ni bai nga, hkum mau, hkum ung ang, hkum myit shut. Yesu gaw wudang kaw grai n si hkam ai ten kaw nna, moi chyaloi nhtoi kaw nna nga nga ai Hkristu re. Myihtoi laika ni hta law law myihtoi Esai, Mihka ni tsun ai, Daniela laika hkan de tsun ai, ningpawt ninghpang kaw na tsun ai. Yesu gaw Meshia nga nga chyalu Hkristu re. Dai Meshia Hkristu gaw Karai Kasang Kasha. Kasha ngu gaw nang ngai yubak lu ai ni yawng ngarai sa na Satan a n-gyi tai mat ai kaw na, anhte Kasha ngu ai, Wa e ngun shaga chye ni bai tai na matu, Yesu Kasha ngu ai hku na anhte hpe shaga la nna, Hkristu a sai hte anhte yubak hka hpe wa nna, Hkristu a gawng malai tai ai tsawra myit nbat hte kayawp nna, anhte hpe kasha aya jaw ai. Dai re, dai re majaw, Karai Kasang a Kasha, Karai Kasang rai nga ai Yesu gaw Hkristu re. Hkristu Yesu hpe kam jang, asak lu la ai, ngu ai hpe, Yawhan daw kaba 20, kaji 31 kaw mahtai jaw da ai lam hpe, ndai ram mi sakse hkam n-gun jaw dat ai re. Nu wa ni yawng, langai sha teng man ai ndai mungga hpe myit dik myit pyaw, kamhpa manat kyem da nna, shaman ai shagrau hpe hkam la let, mungkan nhtoi tai nna, shu mashi shu masha, chyeju prat hta agrin nga yang, chyeju shakawn nna, kabu gara nga ga, yawng a ntsa chyeju hpring u ga. Laika ni yawng yawng hta grin kau ai, sawn sumru hti yu n ma dam lata, Karai shinga let sha ka tawn da, sumsing na kabu gara shiga tsun htum lai ga. Karai a matsun maroi, tengman ai asak mungga, mungga na nhtoi ginjaw, Karai hte ga shakap da, chyoi pra ai asak lai ga, mungga na nhtoi shana htum lai ga. Karai a matsun maroi, tengman ai asak mungga, mungga na nhtoi ginjaw, Karai hte ga shakap da, chyoi pra ai asak lai ga.